kurunda karuru walinda kubagura polling station babeshashira. Okay. Yes. Wasagaudiwa? Reverend Mose Atweire kugecenjojo. Yes. Omewa TV wese amazina nsenyo mugiri nchero nereba screen yawe ejo neminyeto ejo amrundo ogunerwa isinjiro chegegwa nebo bayetwa nka district lokizo mwanya okureba karuraka katerwa akaruraka katanika 3 echo kikarangirwa Justice Simon Byabakamana kakendera omwazi. Then echo nereba hariya ni security ne kubanza kushizima yaba buzima oli delegate akuba buri mutari omwanya ogwo ahirwe tag ejo ne mugambera all delegate all agent all polling official all polling assistant nebindi woti ne tag ejo amazima gari ntekinalana naganje tukubasa kuraba aline ejo akuba mu mwanya ogwo tine mu police constables election constables abantu bamwe abatori na mnonga kurgumbya bitari mwe na bimwe akwa karuraka naka Western region burengero izoba abona bintu kutorana omuntu omwe arabajwekere omwishengero lihanga Uganda. Ishengero lihanga Uganda karuraka jino tugamba abwambara konka hariyo ezindi region nazo ziri nzitera kwa twareba Eastern region twine akakaruru bari wakatera omurimbale city al Islamic University twaza omuri Central abo Buganda baza kujeta Buganda bakaterera umuri Masaka al Chitovu omushayi cha Chitovaho bijima kimanyanka Masaka Sports Arena twazo mu Northern Matemba gihanga Uganda karuraka bakaterera umuri Arua City then twagaruka mu Rembo Rwambara ejo no batera karuka Western region children riba screen yawe abana barinzi bobusinje kuruga omwiheri ya UPDF iheri ya UPDF bija kwatanisana n'abapolisi abapolisi bo nibakwatanisa aba lead operation nebembire mu Uganda Police Force konka eta sister forces otukurebera UPDF eri kwiziramu tureba aba Uganda prisons bari kwiziramu tureba aba Uganda Wildlife Authority nabo bakwiziramu bono kureba ngo akaruraka katero omwanya ubakweza kutera akwani batero obururu bwabo abarije kwazwe mu ishengero lihanga Uganda na mnonga MP kanko se chikwerera na munonga bakwijika karura bataketegereze kanko se nka honorable mwine mpaka ate no munyishengero wa Ambara City South constituency ogu nawe okuza ombwebembezi obu nkomwebembezi weminyeto akarabo mu ryeji obwiro obwo mwana kibwijuka obwiro obwo twaza konjagana n'abantu batari na bamwe munje tuganirira ogu kureba ajire gre nuwe polling assistant na mnongo gunwe na ashizima areba tag yo yine corresponding na mazina gaye ne ahalisti byabita correspondinga akagukano ba wakarujira ma aline area obururu bo bwatiro akwantireba ba polling assistant mageza okureba ballot boxes ezo nizireberwamu abwenshonga bino kureba karuku watama karuru kamwe naro watama bururu bwinji bizo bururu bwinji waza kubutamu nobo buhirenkai umwanyugu tubakosa ko makabi VVK kukustwire echo nacho nikikuru auko myeteji mbaza kugira ngo nemanya akwa uniform list ne baba generate kuruga arengura hansi ku ikare ngo rubayikaho ba VVK tubabukozesa ekikuru no kuzo ombafo katiki ngogo wakunda okuteka ngunaza korra echo cyo kuteka okumare ndije myaka engahi emyaka 5 akaroraka umuntu kubari batorana no kwegita abandi special interest groups akaroraka nagamba cincha special interest groups akanike gita amujukirwa na mnonga bakirinju abantu abinobore mu ahamebere abantu abakozi na nemyeto those are the special interest groups ejurisi no reba ni liste abantu batama twazagana na nemyeto na mnonge tugambere na mnonga abari mu line batugambire okurga kasheshe negishaha na mnonga bisinjira na kabarore abayikiro mwanya ogu batugambire bo akaruru bintu bigenda bita bari no bakatera nari ebintu bishobire usheme mukama utasimu
live TV wese bigambo biri bishatu wargankai akaruro bino karebo to guyati nagamba jato mukameria amazina nira ka Joshua himbisibwo ku ruga Kakumiro youth chairperson Sita Town Council Sports and Culture Kakumiro district akaruro ni kareba ni katamburaje no kurebo mukamera ari abakweze je kikine shonga yona mazimo turukutera karungi nenge shona kihorere kine buzibu bwena aside yanje buhanguzi nimbuleba ho mukama wanje ngo waza kutorana kuyakuzo mu ishengero nda bakore cinke minyeto dotwantwena keminyeto atwishuke kabache ya persons n'abandi base kufuna ntambura zibase kututambuzaga tukakora imirimo yitu ya government yitu n'NRM yitu Shema come inside. abashema no baza kuzo mu line According to sub county. abati bashimu kwandi batambura bashatu You come down where Vande is. You come here. This side. Shema, this is Kabarole. Shema, come here. 3-3 according to your agents who are standing help you out. umwanya ogu utari mu campaigninga wa campaigninga ebintu biba byakushobaho ako namnonga umwanya ogu agent yesi no bikiza kuza mu competition ya campaigning turi kwikirizwa nje kukura ngo bareba agent wena ari nagiza kurondera mu ndijo akaruru nuba mushoboza hero kandi bakushoboza nubo tatunga chance yo kutera akaruru nubo tatunga chance yo kutora no gumwe bemezo kwenda akwebemye ku marendije myaka 5 bona bebemiza batorinwe abo mwaka 2026 bona no bakuhendera ekisanja cyabo mu kwezi kwa 5 ari mukarayiza abandi bebembezi na mnonga abo abarabiremo obo bakurangira ukiri mu Children's Commission bitata biro petition oruskote kaje kuko yahindura konka bona nabo kuja kurahira umukwezi kwa 5 cyo nureba screen yawe bakiri mu district Isingiro bari no bashizimana mnonga ba delegates abargayo kuruga abantu bari bashatu district umwanya ugneta abantu mwenda abo twinemu bashatu abakuruga municipality na mnonga mwe bine municipality which other district of Albertine katunga maraka kuturebe nibahabaza gukora tawo na mnongi wari na Tufunga TV West
The second last. Kagenda omisho muri Mbarara City and of course Akerizo Bank umwaka gwahwire bakatera ahari Ntare School ishikengwa kakaruru kabekareko kutera district ningashi city ya Fort Portal bitu bakahindra bakateka omuri Mbarara City tureba nabagwani beta district 5 kutwatwagambira abantu bashatu chairperson, treasurer na wa female affairs Gombora level ya municipality hamwe na district C abari kujecera eminyeto of course binumwuga go kugira ngo enshonga ezukwata aha minyeto bazihereza iraka ba connecting eminyeto amaraka geminyeto ebizibyo minyeto nabo ba police makers obundi bakahindra mu batahe ibintu ebiri kufavoringa eminyeto bito tureba twareba ngo ubundi abajecura bagireyo engage position tubabase kwicireza eco so no butukubaronda oshanga iraka ry'eminyeto nebizibyo minyeto bitafuna solution nkoko wagamba akaruru karamuna kagenda omisha ari Ntare School mbeta district aha district kandi nibabi no kwija kurigirira amagombora konka akarura kankukuto atwagambire ruturu muntu zakatera kandi nanankuko washobora amazima garingo amaraka geminyeto tugashikireyo nani wor kutureba omunyeto ahori no mangwira karyawe ryo munyeto jemanye ndatwicerizane nguterishikireyo namazima abantu aba nuba kuzum parliament na nakigambire ho kacenyuma nuba kuzum parliament kutujwecera konke binte by'eminyeto tubakubagamba nyuka bine expecting kujango obugu ryo munyeto kandi nubo bine following mpango nubo bine support mpango nuwe yakubena abanza kwemera akashaba kazindaro akagamba hati ntiza kubakirwa ikintu cyugumire munonga especially okuparticipating ningashi okushanga no hayira kali yawo parliament one ari ibintu byinje bikubambikorerwa mu ishengero konka ko kushanga umunyeto mwabatorana umuntu otine managa kumanje cyo kurebera binje bagumire mbagumana bashitamirwa ubundi nateka twondayemere nagereke naha kanisa undayimere nagire nshonge ina leta ho najigambaho kashikunda abenye ndagaruka kwesimba umuyishazeri nkubani ndegamo ebintu mbiza kugenda bita ubundi ushanga ebintu byahindukiro matches ana batujwecera hariho owana agamba hari kujati ncenda bajwecerwa beminyeto babe binje konkana nabariyo bakozere kabire bice abariyo kogere ngo bakozere twabe tujango babongereyo konkana bariyo njemanye ndakugamba ngo parliament hati neza mwaba member ba parliament abakurenga umuru 500 konka ubwire bwenyi no bakubamba gamba ho parliament ariho bills ziba kuba bintu kupasinga araho amateka gubintu kubaga ebiragire bintu kwinduramo bakongeramo tukareba ibya nanka byaba abamahina n'aba civilian no kuba koteza na nebindi coffee bills nachi byo nebyo tubirebire mbo parliament ariho bwiro bwo kubaga amateka go konka hariho naniwe nko mujwecerwa koreno jwecera rushenyi nkisha zaryawo oyino bwiro bwo kugamba hanshongezo kwata aha rushenyi
ati nangwa ubwo and of mujecerwa course na omwihino unareba yagamba ari kugira ati ababebembezi bashemerire kureba katurenkeza programs za government zibaresere kugira ngo zihe abantu mu bworo PDM hatu tukareba President Museveni yabe nakora campaigns ari kugira bateka konjera mu sente twazo mu district ya Mitoma niyo yazo muraine cyo kureba ngo yatera karuru na mnonga nyinagana n'abanyamitoma na mnonga bayiko mwanyo gwa tugambere yiwa mazina ga wargankai kano we ukwenda kutera karuru yazo mwishengeri hanga Uganda no ndakoretse ngambe niwe amazina gawe Siraje bino mugisha kama yetu ni area Live TV West banzo baramusi abacyaro abanyamushunga kurwo umurukano gwa mushunga cyaro rugabagaba amazina Siraje bino mugisha kandi cha person Mitoma sub county nimbaza no kusima aba eminyeto yona abo kutsindika kandi twiza kubebembera kunu tukabarondera umwebembezi wa Western ka MP wabo mwenu nanisaba omburungi MP wanje owinza kwa karuru agaruke aguma kenyuma ubwiro bwinji kutukutera bagaruke nyuma babura kutwizuka muno yagaruke nyuma atangira ari cyegambe atangira minyeto ensonga zito minyeto twine ensonga nyingi okubona emirimo abana bari mu cyaro to butibine emirimo nico cyango mwe bari mnongo wakarozwa niwe bwambu yakugirishate no ndagamba amazina gawe wargankai cyaro cyawe Live TV West banyeta ni Msima Babra babinje bamanyanga mama Beyonce Ninduga Mitoma district Mutara sub county icyaro cyanje no Rivera kandi ndahanu yabo kutera akaruko mu bembizi wa youth ahabwa MP Mitoma muje abantu bangaye kurwa Mitoma turi abantu atano na mushanje mwena muza kutana mu bembizi ogumwe bembezi mugwe nakutana yazo mwishengero mwenda abatangira kina munonga nkiwo munyeto itwenke minyeto nitwenda ntubatuineyo entaranta zito kwenyuma okweshongora sometimes zo mwe ntubatuenda nko kutunga ningo mushanga twine projects zitu ezikwetaga sente konko zibo burona kujangu ntubahereza karuru bakakuriya bashitama batwebwa turi hanterwe njura konka mbwenu orino twine katera muri Mitoma hari minyeto yabirene kureba okutanika structure za hansi akwa ni mako atancho mu structure uja notemba waikaha mugambiro kwa kutina karuru ari na ferwati abantu abo kutina karuru already abinji twena ntuzamu tukatinire konko ojiro kwikirizamu na no kumanyota natandike kintu ngora ki ninchibasa sometimes abinje nyuma yesakaro hato no manyaka kabaka ya sente no tekwa ku shabarhanga akakwatiraho na nakachako ino kakatekamu ruhanga kakugirira imbabazo karabo kandi nyo omuryakarura kanyigiremwe bintu binji no funa yemikago ofunayo echiwayega kugira ngo niyogire chiwayega sere nyumo bonu wayegaki chenyi chiwayega chiwaza kwega siro kwenyuma atiya akaruraka okatera ninza kufuna makasente kandi hata nafuna makasente chibanchi maisa munagarike nyuma nanyenyi mbasa kutungure ntaranta yanja kubanyondo mweshomisi akasente kakuruganga umuntu naza kwebuza akasente karuganga isi nakada kadirike kada kokwe nakadirike tunawaterezamu eshonga nakaruru tukiriho murebo rambara na mnonga nindeba umunyamitomo ndijo nenda kugamba ona nyino wasa kugira hitu Live TV West ebigambo biri bishatu warganka icyaro cyawe nogamba nawo mbabazo recho narga Mitoma district Kadenga sub county Chirembe nkomuruka ninye cha person wo muruka gwa Chirembe ndi general secretary mu structures Kadenga sub county ndi NYC Female Affairs so niza kuronda umutegeki umutufu so ari kubasa kurwanira imenyeto not to be corrupt and I'm talented in playing football. I have a certificate, so I'm going to vote the person who is right, so that because the talent which I'm having, he will pull me where I am, so that I can go and teach those still youth who are still young, so that they can also benefit in my talent. Your names? Owemba was Rachel.
nendega mu district ya Mtoma katenga sub county kireme nkomuruka ninye kya person wo mu rukogwe gatwendeze birungi byonka amazina nsenye mugirana nungi wasa kutegetagisha hatushire mu karuru keminyeto eminyeto cyo tugambaho AG ne ya Western region barino batana karuru ka Western region omunyishengero abo cyanga cya Western ntukonja kutungana n'abandi bantu na Mnonga district AG mkamanje live TV West bigambo bibiri wo warganka district yawe yabe district ya ni ntungamo tuja kutera karuru ka Western MP youth kandi kansaba tukatera mu ihorere kandi kahoje mukama tugumye cyabaho go waterera akaza yo mu ishengero none atangire nkakina Mnonga kiko kurugantungamo ni musaba tukorera ibintu bice anko ku lifting emenyeteke yongera higuru tukaba abekitinisa mu ihangere kandi tukaje twagasana tukagasira abana bitu n'abazire bitu we Mnonga enshonga ne akaruru alaineji tuina banyantunga mo wakora tahoza mu district ya Mitoma wakora tahoza isingiro wakora tahoza na handi umwanyogo naza kutunga mucyara umusiki mama mukamwita simwe live TV West ebigambo ya bibiri bishatu na Mnongo muri bwa TV West gichwa mugamba cyataka rebero mwanyogo kandi obwati munyitariyo na ferwasi na Mnongo obwe akutino bwebembezi abantu mbona nimbakira hanuya turahanuya umurimbara tuyishafutera karujuru kenshonga turuho turonda umwebembezi witu orukubasa kutukora na Mnonga itemenyeto tunyigirizibwe Mnonga konka ntumanya ngo munyeto uturatekeyo naje kutukora na mwe ndagamba izina konka tumwerezo buhanguzi kandi nyina masiko ngo umuntu nkakira naje kuhangura yazayo anaza kubakora nimwenda bakorere cyecu cyenyine netwenda ekintu cyaratukore itwenke minyeto atushakira ntuneba abantu binji no batureba mu kabantu abatinye mugasho konko butagira mugasho nabwo kugira ngo ntuburwa bebembeza bo kubasa kuturete kutushakira ebintu byitu bo kuba kurugero kutugurukura ebintu nebiba bibiri yokwe ahi tutakumanyitwe konka habwa bembezi babi babura gukora ki babura kubitwisya mwene turamuteke yo munyeto wito tukumanya ka MP nitwe munyeto nintekateka nituza kushanga turya higuru Mnonga nasigara byayebazibwa recho from Mitoma district echaro nindigarurara ijumo mukashansha baramutse mukashansha bakurebegisha mukashansha naramutse mu mnyono wanje bamweta recho wakandi bamweta makirini n'abantu bono mukashansha nimbakunda Mnonga akashasha kakahurizo bari munaniza kushumo kwenzo mukashansha nkarebe umwanya ogutine abanyantunga muninde baskovya atiro kurugantunga mo live TV West live TV West je bigambo biri bishana Mnongo munyeto echo amugambera Skovya yatinda inobasa kujira mu misho kache bigambo Skovya yatinda gamba amazina gawe wargankahi esaka tushanko munyeto amazina ganje nwanyeta manzi asa Yusti ya person wargara masabu county Muntunga district akaruru kugakasheshe n'ibishakwa n'indaza abashamushaje kama akaruru kanu katamburo misho kandi kagendaje kandi nkantungamo turi abana ba flag of course sakutera flag of course nza protecting against turi abana ba bus turi abana ba waza kutayo notekateka ya nkesi yarabamu nimwenda abatantira ariki ebizibu byeminyeto ni byinji twabe twenda nga government involving ombukiko bwayo kugira ngo services zikamenyeto ya hasi nitwe oshange nka services nzo zihezo twenda ngobereza bw'amashomero marungi amagwariro marungi kugira ngo nitwe warwara ngo munyeto utakachanga nzo kushora sente nyingi kandi utine na ntasiya yo kuba noziya mu Mnonga waindorwa naenda ndumanza asa ya personal Rugarama sub county Ndunga mu district side area echero noreba akaruraka it's a secret ballot it is a secret ballot cyaba honka delegate okaramo kwatunga mu cyokoza kutera karuru tubakwikiriza kutera ikishani cyakarurako akabantu bajyanwa harimo voter bribery abantu ba delegates abantu batoranwa kuruga umbyanga byaba bareto mwanyugu okutera karuru akiba inji bahitangwa na kenshonga
turakubikiza kugira ikishani kibatera bamwe batekateka ngo batera ikishani eco ubundi ukitwara heru ohereza kaneti kana kumjaniye nakutera mkoraho nkengambaye byebe Elias Rutugusa ibintebe na murongo munyatunga abantu bantunga mu bahure bitekateko byabo nitekateka wagambere myeto ni wowe binji wabigamba na munongana ni korasset twaza kumura mukace Elias Rutugusa nje kutuganira na Jemima bo ebintu twaza hamwe ibarebire byo nibigenda bita Nisanyomo Gideon mchiri omuri Ntare School aho murembo rambara kwise ebikira ariye bichwera nda TV West. Mnonga Gideon senyomo kutuletera byo biri muri bugendo misho ahari Ntare nanyenda tugambo kace aha kintu cha voter bribery tugirebera mu bururu obo bwahiguru nturebana no menyeto ece kintu kikaba kirina no primaries nja voter bribery ariko kucendeza quality y'abanyishenjero ningashi yabebembezi abitukugira mu parliament zemme kintu cyo kuko wagamba esho kubanza taroho bahame buhangu obukupininga kujangu ogwagurira batezi bakaruru however arhebintu hateka tubarinka umwana nkogo wagamba urukurugarugara manotho muri ntungamo mwenu wa monjera uka transport no wamugora ati au mbosha angesho ngankezo umuntu yaye kwa santi haza mu kugurira abaronzi haba mu kukozesa sente kuronda karuru konka na nombururo kubwizire no butambura akaruru pa sente mpango aho mu Uganda katanchire kuhinduka ka sente koko botine sente chanchore kamunota kubasa bwebembezi abo kubajemanye ndakugambira ngo hari hebintu no bakubambaronda kachiko akacharo akachiko mwezichi orukura mwezichi ashemeye kubayi nakasente nangwana n'urukubicara mwezichi ashemeye kubayi ne hoci ninja niwe no chimanye no byako babirye kibine tukuzameza kasho round umuntu urukuza kwebembera ningo urukuza abo kubushemeye kubone capacity iyo kujangu hakugire cyabaho hati wono basa kutayuki ningazo esente twakwijo esente z'abantu zesefu ninga nonda kuza kuziba tukareba henyuma a president Museveni ariko jat hati abantu abunkuza trustinga kuronda kubaba minister n'abantu abine sente abana babagiga ebiyabe nashobora kujango bundi itwaboro no basa sente zo koreki ubundo rakuke kuzikosa bukatwine bitkubantu egomba na nyenda kuvuga kamotoka karunji na nyenda kurara hantu habonira hari ibintu konka hatori ya burcumwe cikozereki curuho okurwana simbuzi aho mu Uganda kugumire Jemima nyenda kushobora konkane efforts za government especially abaheza kutera karuru kore wahurire byizere nibigamba kujango enguzi ishemekani yo yatandikiraho konka cugumire munonga steel abo kuba parliament ejiona pasente mpango akuzama abantu abatirwe muci akasente ukareba ibinte byabiro mu primaries umuntu wabira aba innocent nyinji bagira ngo nowe yagure bendera ememishango ko hurira ngo guyasinga nchakarura ngo bangagaruka yo hato bajoriya ngo bajogo but finally ushanga abantu batekateka ngo hajire muci ngo hajire musente nyinje no hakuba hataruho bahame obukoreke cyo konka ncoreka ngo bamemba ba parliament ababinja bututireyo okurwana senguzi nkuza kubarema abo kuba no hakubaha henyine naho nintekateka mu nzizaguma however batekaho measures zeminyeto kucira mwana ngo mukigombe cha NRM bakabaza basuspendinga no bururu babuteka kizo berindi ahabo kuba eje mshango na badelegates babonka kwe mu rugunya bakujambo enshonga zakasente zare nabambe mu rugunya konka taruho umuntu urukwemera akajanta kandi itwe akasente akemera kajata akasente bakampi habuka ntataruho bahanurwa rwe kwaso mwebazo turebere nango ohangwire entebe ya meya wa Ntunga mu municipality umwamija ka Jaxi ari kujatana n'abantu bubonka hatuno hika polling station umuntu atimwesho wampa muki oba fostoro umtezo wa karuru na indamizi kunywa arhebe intebe kuba forcinga okushanga ngo kore urya polling station umuntu na I mean atumbwe no korachi umuntu yija no mureba nkwenyene ndaitenga transport utakajuma
okutwaza hamwe bw'omwanya wakwata turi mu stadium rwagati twaza kutunga eminyeto na munonge tuganire okuruga kasheshi negisha bitu babandi barebe ekyo rero ne ba screen n'abarinzi b'obusinge ba polling assistants, presiding officers, bali bageza okufurira ebintu kubisitwara kuriya rwagati nagaruka natunga amota arubaju rwanje nawe yatuganire we ogwe namwikiza we ajwire risu takwenda kureba ikintu cyone kiramurabe amota so far so good so far so ninjira ubutwagamba agire cyahindukaho bareba polling station bajigalishya so ninjira hasobora akaruru kuongera kasemera habukubo kwetomba itwaka abantu wagenda nekukia kwiroho tino kwetomba ito kwa bebembezi abamu abakutondera kurugama district gaitu kwija kutukorenchwamu kandi itwe nkabacyenjojo tuchwiremu kakumwebembezi wena akikora ngo nakora abantu bacyenjoje enchwamu mwebembezi obizira kukoma abana bacyenjoje oguntu mujuwari eshonga wazura omwebembezi wena araheri yo kureba ngo yakorera abantu bacyenjira n'eminyito yona ogo wena behire kureba ngo bamushagika ebyo nebigambo bya moti tibyanje nebigambo byeye kureba ngo na mnongo gumuzi baza kutorana kuzo mushenyeri yahanga Uganda yaenda kuhereza na mnonga abantu na mnonga baburengera izoba ekyo ryo noreba Kabale, Roma, and Tungamo. So where are you? You continue to go right to the other line. You see a good right Kabale. Where are you? Okay. Which district is that? Yes? ebintu byo muno bigenda umishona naho rato bayeta abari kunjiri okutera karuru kuri muno kugumizamo ahari Ntare School katuzo mu kahumuro kace netuza kubantu garuka na ebikucira ahari ebyo mutakarga TV West Welcome home to entertainment, to Wi-Fi everywhere, to high-speed internet, to security, to first-class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet. Superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug/WakaNet. Welcome home. Together, we are unstoppable.
omuzire obuhanguzi n'obutunga washomeseza omwana St Peters SS Bombo Kalule eryebembera gandi kubangura beji okutunga obuhango bw'omutano aha rurengo rwa senior kandi barukuhangahangaho omurembo guri mu science hamwe na teknolojiya. St Peters SS Bombo Kalule eyina omwanya gwehererire kandi gutebekanisiibwe kwera omweji kukyereza ebigendererwa by'ebyokushoma classes n'impango oburaro bw'omurembe abeji nibarebererwa kurungi nitwebembeza n'okukuza talanta z'abeji omu music dance and drama n'ebyemizano twine O na A level handi kisomo eky'erizooba omwojo ningashi omwishiki akuguce omu kushoma kw'omurembe kuriho hati tushanje mayiro 23 ruguto rwa Bombo aha main road pera noti mushanje 53 nkaga nina 28 32. Enjoy your festive season with StarTimes Shared Moment. Fun moment with fresh TV shows Akajegere and Pink Room on Makula Chika Plus, the best-selling China Uganda, Best Friends and Omunam Fusi on Makula TV, 10 dedicated kids channels. Passionate moment with our very own Uganda Cranes in African football tournament in Morocco this December. Alan Okello. Subscribe for 1 month and get an upgrade to the next bouquet. If you subscribe for 3 months, you automatically enjoy 5% discount and 3 months upgrade to the next bouquet. Antenna decoder plus 1 month of premium bouquet at 34,000 shillings. Get yourself a StarTimes satellite decoder plus 1 month of premium bouquet at 40,000 shillings. The best Christmas offer only on StarTimes. Merry Christmas moment from StarTimes. St Julian High School Gayaza twinira omwana wawe obwegese bw'omutindo okurwa musine yo kubanza okiko musine ya mukaga abwa arts na sciences abeji nibagobera mu laboratory yitu eri mu buri kimwe na library yo mutindo eri kushongera abana okika kurunje bigezo twine n'emishomo y'ebyemikono abeji bari kwekwatiramu bakatunga kumanyira hamwe n'emyoga yo kwebisaho manya music dance and drama hamwe n'ebyemizano nitubitahesira okuretera abeji okuguma bina magara marungi no kweyesiga ebyombeko byitu byombekirwe kurungi okurinda jabeji no kubaho mwanya gw'obugwaji gwo kushomera mu kurungi nkabaryo muka turiyo ntwandika beji okurugo musine yo kubanza okiko musine ya mukaga tera esimu noti mushanje mukaga hatano ni 5 noti mwenda 13 ninga noti mushanje inamushanje noti 5 30 noti mushanje. Movit Relaxer Cream, brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. The Movit Relaxer features a moisture-locking ingredient that protects your strands for strength, length, and lasting health, however you wear it. Curly, bouncy, or straight. Movit brings a dazzling brilliance to black hair. Keep moving, keep shining. Bring your hair gold to life and embrace the extraordinary version of you. Movit, all day confidence. In the production process of Aquafina, we expertly filter every drop, providing clear and perfect tasting water to help you keep hydrated with the added benefit of minerals. Aquafina is bottled by Pepsi Cola International in Uganda and is available at only 1,000 shillings. You used to tell me that I don't make you happy. All that I knew you would be complaining. I'll call you every day, yeah, yo, baby. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks
networks kubei dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Emyaka mingi ombazi gwito gwa mino gwa Ebicident na Fresh Up gubire no gutereza kurungi munonga kubasa kurinda mino no kwetantara kunuka kano na hati gumana okozesa Ebicident na Fresh Up kwenda ngu akanwa kawe kagumen kahumuraje izoba ryona. Ebicident na Fresh Up nibikuhereza kawo karungi munonga yejumbiro mbazi ogwa Ebicident na Fresh Up dero oyongera kusheko mbantu otine kwetina aha kasente kache munonga hichira za supermarkets n'amaduka gakuri hihi okwetorora ihangariona. Ebicident na Fresh Up ni gombazi gonka ogwo kurinda mino gitu. Good Times Kawara Primary School nitwikiriza ngo buri mwezi nayetenga kutandikaje kurugaha nasari kwika P7 nituhabejo bwegeso bwo mutindo omwanya gurukwensimisa kukuriza mu mwana tuyino buhereza obwa Dena Boarding hamwe na Daycare ahari y'abakire bato mnonga ahabwe mbera yo mwanya murunje gwishomero abashomesa batendekireje abehireyo ahabwo bwegese burungi tuyine na school van yabeji computer lab ijire mu buri kimwe library erimwe byo kukozesa byona ebyemizano hamwe na MDD nabyo biriho kuzentaranta zabo okwehandikisana kugenda mu misho kurugo minasari okwika P7 kumanya biri kukiraho tera noti 3 24 kinana na mushanju 9 na mukaga Nehinda TV West Nehinda webariwe uciri nitwe obwe tukugezaho kureba ibintu rugendo misho umukaruru kamenyeto akarimuni kagendo misho regions zitakushana mu studios ocine Jemima ayebare hamwe na Elias Ritugusa Western region akaruru karimuni kagendo misho ayishomero Orientale bwanyuma yo kwindwa umwanya ugubire nguza kuba Fortport ugunumuru rwa kabiri akakaruru kari kugenda misho aho ahishomero Orientale kandi ayitugambira abantu mwenda nubo barimo bahayahayanira entebeji ya Western Youth Member of Parliament twagamba ikintu cyo kushanga Nitatwenka abatezi bakaruru kandi tija polling station ojotelias kanana utinyiniru humpereza mize abashanga umwecha affecting quality ya affecting quality abo kuba tuyino kubanza twakureba no ino kubanza bari umwebembezo wa kutayiri umwebembezi konkitwe nkabatezi bakaruru nito tubanze ku promoting echo Nubutore tuchipromote nje kongo umuntu Jemano basa kwebuza bishimemba wa parliament atwaraze yo nakunga sarachi Wachireba nubaso umuntu no yebuza memba wa parliament fine yakuzayo konka nakunyambaje Wachireba abo kuba abamwe tubarebere bagiro parliament konko umuntu nawushanga ataka nangwa ngo akwe nangwa umutwaro gumwe konka we sente zo gabeza zine zotazine maybe okuratiriza nga programs za government ezero mu PDM nangwa okujango hataniye ruko abantu miliyoni ya sente okurwana sobgoro memba wa parliament echo yatachikuratirire ekindi kujango eje myaka 5 abamwe no baremwa gukora memba parliament aremwa gukora so reka tumurye ho kareki rubon abyago za kutukora no rya rubon kare in advance iwo manyoto mutwaro gwanye ninge mutware bernazirya najenda nagura habane bitaboninga nakoreki ninga nanywaho ninge cyo nakora cona konka imyaka 5 stini mangu tine cara akoreki nico chorebira abamemba parliament abinjeno babihayo mbwebembeze abo kuba abantu mbamanyante fine no turamute y'imyaka 5 kwera wetine cara abatukorire and indeed nanaza kushashura ki riya rone yarire mbwe nabantu kujangwe sente zo bazirye kare abo kumangu amemba ba parliament tine cibara abakora nyoni tekateka ngo hamwe bashikire nico bashikire apart from that abamemba parliament jema bashemerere kora abantu projects says government eri kureta abamemba ba parliament bashemerere kuzirebuza kurango za ikamuntu wa buriju konko yiriho na necho
oyihireho na nemero meje nije bakora no bashemirire kongera yabo kuba nirakarahanga tukuba tutumere okutujwekera baze yo bashake umuntu akushakira ati je mubori yahambara nukora ko kuzagaruka muka niwe no bagendana rumugati ogenda na kashukari umwe kugira ngo abazire bakakohereza kuzambara gukora bakwicariza hata noza kubaretere birunje nayiko wise member wa parliament itabateze bakaruru twamuherize kugenda kutujwekera ashemereye kutujanire birunje ababemenyeta barumumbazaho eminyete jiyona tukajesiga okutandikira muruka twazaha akutandikira cyara LC1 twazameruka twazamagombora nangwa twazana districts ababona nabajwekerwa bitu abakutujwekera no barumumba kurondora tujwekera mu parliament mbene twabatere mu trust stage yona batkora ekinde liyasi nindeba weno coveringa munonga politics kandi twaza kurena n'ubururu turujiremo abo members of parliament abinji abarabire munangu ntureba enamba y'eminyete yonjire twaza kureba intungamo urukujwekera intebe y'abacarora jwekere umusanje cyo mustana ko kwa gatano no munyeto na manyavayo la buloko twaza kureba nkamukono ntureba bire akaya biro president no mwana muto abantu mbabura abajanti ogu no mwana muto Ntureba guild president ubundi kuchamnaka makere hata babire ba members of parliament hata njengu youth representation on parliament yaza kweyonja twayonjera n'ababemnyeta turu muntu ndo mu region ekabire ne yonjera konka abarhaba kugenda yo na nenjara na niro konka twina masiko kujangwa abarumumba kuzayo hata kuba kuza kutujwekera nk'eminyeto irakaryaza kubara hango kwiha kubuzuba hiburi urgira kandiza kwikayo ryari abo kubajema ngo kunanagambere parliament ni impango nyo nangwa obumwe arme bintu biro mu parliament time yenyine yabanyishenjeraba nico cyo kura ngo umuntu bakamusindiko mpata bakamuhurizaga tayine no bwakwerezo mukono enshonge iba kubambatisaho tayine bwo kujigamba kongana n'enshongero kube mu kwasereho arahaba kubo bemereze muko n'abatwire bar basiniya abakubana ati nakwemereze mukono kongana n'ubwire bwenye no bakucika abo kuba bamimba ba parliament babire bindi abantu abakonogira ngo ubundi tubacendeze ubwinji konke kitakubasika abo kubatora umuntu rebe byange mwene byenjera akora ki okusharwamo abo kaware bat for example districts z'umunza kongera kusharwamo ni nyingi n'ubuzakuba cities katubarika ba kugira ngo baje hasiteni batekwa kongera mu bamemba parliament na nabandi abajwekero ubundi ni byanga aba bantu abakuzayo oyihireho cyo kuteka umunshaho kandi abakasenta karakace nkaraba ku proposinga nango kugira ngo bongere aha budget nyina masiko kugira ngo okweminyeto yeje tujesigire abo kuba nitwe bindi okutubesigire nyunka benisha bangu batakatshwaza abo kuba youth MP nkoko yagire kitense kiya leta abo kuza kumahagera nibinji mujeno mar kwaragira kitense kiya gamba na nabandi binje minyeto minji nitekateka ngo baza gukora ki nibaza kumubakinga nibaza kumahagera kandi kirunje kitugizire necha president Museveni abo kuba nawe no mumba tabakuhagire minyeto andina no mukarura kanturebe minyeto nisireho impact ya mani yagira okuya shapinga ebya politics omwihanga nco kurebera binje nanguba basize kurabamwe ahantebe zitari zumuze kandi nibiceye yonjera abo kuba hatu wari bubwebembeze bukutandikira okwa hansi nyo tinkarebire ngumanya ngo hatu ngo bayibazire ngumanya ogwa nemyaka mikuru hata abana bashoma kare baheza kare obuzububurho hatu buhango no kushanga ngo emera umotero kandi cyakabire emera umukwiye kubitaroho ntwa twin expectations nyinji munonga nkabe ni nyenda ngo ababebembeze kucira munonga beminyeto nangwa na nabamemba ba parliament abanda bakuzira bo kubana bibina abana abandi bina abanyabuzari nibamanye mbere tkuraba kandi eminyeto naye kabaraho mbere tukujangwe kabatera karuru bani nde twaza kuzombuluru ekintu cyo kubazana ore batandika kutebekaniza tournament MP ezo zokuringa abantu kandi nizo mbena aminyete kabaraho mbere nyonka bene ntekateka ngo hati kwera abe kuryo kora industrial park
aho murimbara kwakuriye kujonjera amamani reka bacitere mu cyumamani esente zo bunde ziba kwenda kwiyongeza kutiko kunuko tubende mangu twakora industrial park ambara ni employing abantu bari kurenga 12 ino mwana habe nambuza ariko jata hati nkorechi mpereze kushoma ndandicire nkari ati yambuza tukonka nkiwe umuntu wana atandanye naronde cyo kumukora ni wowe yakorya uri naye naronde cyo kumukora cyambura abo kana capacity yo kujango ubundi ntandike ho n'ubu kutandika katandike kintu cy'kuretemero nimba so butabe employing abo kwa nibinje munonga so ngabe ngenda ngo abanyishenjera aba echango munonge cyo kubanza tubanze turwane sibura ryemerumo konka nabwe naryo rugumere abwo kuba jemanye ndakugambira ngo enguzo muyihango umwe cyera mpango kandi nanabinja bajecerwa bari mu parliament nawo umuntu no mureba henguzi umurebo jo tkonko corruption no bwari yo parliament konga no mureba abamwe baba kwasere no amaskongine ngine minja actually parliament nyine bamasko minje konka harimo abantu abo kureba kareba umunyishengero kajota kandi nabwe ceyurekire tukuja mu parliament ejeri mune kuzamu ejeri mutukareba bamwe bakobakwata abashaba kiba mabati nabamemba ba parliament hari henguze kuciraho iwe Jemima hari kuciraho nangwa n'abahandi n'abantu babasi budget rero kashwa kandi hati wo munyeta kandi hati hato munyeta ati ibintu byo ekinkwenda ngo eminyeteji ubundi tekarebere ibintu byinje bikudusugure byensi babanze barwane sejo cyakirye cyo kujango hagiro center rwa government rwo no rwa burabura bemere bagento no esentezi zikazirezo kukora echange cheneci so tuino kuzurwanira so nchanje manisa ngo mnyeto gwagurije nangwa na family yona abazire baba rije obworo mukabwabo hwireyo PDM baba jukozi seje mwamuguzire membuzi mwamuguzire mente mwamwine mpu numuka nchanchoreka ngo ebyo kuryo mukaberumu entasyo mukerumu na nebindi byona November basagamba kurunje center za PDM abokato serento rero nshango obunda basheme kwano bazitunga ko kutwaga 30% minyete fune ukashanga kandi hatayini kandi wari munayayanira ejo miliyoni emwe kandi ukashanga ati eminyeto obundi yabora nana entandukwa yo kugira ke yatandika ho kace jema tarho yine abo kuba nyonka bene njangu government ati nangwa president akaciraje ataka sente naza konjera onzi har miliyoni igana star miliyoni 200 eziteka ngo nziza korwa abo ko byayizire nagambe byinji byo nabishikirize sente zo zayiyonjera nikiza kushikira kwiho twine minyeto takwenda kuzayo kuronda sente zo sana Jemima ebigambo cyo mwaganira na munonge ryasiro tugusa wagamba ko munyeto na munonga abantu nkamo icekaniwe ku birobiro esimbere ryasiro tugusa ku birobiro esimbere na munonga karura akanitekateka kunyandi nanye ndio mu delegate nani kuterera karura ko ine in observation nunji buri wenguzi wabugamba okwatara eminyeto bworo wajangu obundi kibasa kurema konkeri yasi tugusa nimanya hine cyo kwasa gukora ukatandika umupira aho tinguma hibi ahendire ntuje kuja tuganire nkabataka United ejine yo kurunda neminyeto kunkubana mbino mukambo tingu bagambira okuzana umpira konga nobwo kuzaha social media norani inteka hwenjeri 1 okurwana saka koko ka sirimu kujangwe eminyeto itegume inamani koko bo inamani no basakwekora oyonjere entazi ecyakabira bishyo kubagambira ngo ashemire kubanza yahezo kushoma akabona kuzombi kuzara tashemeye kuzara cyurumoto so ebine bintu initiatives zane ko mundeze nakozereki ezinata no buda 20 man gakumara konga atrese nakozereki nas no standingana neminyeto kugira ngo aha kubane hendo bundi kubura bureke nece nyoni imbando abakubambenda kugira bibayega oba no kukoza social media nimbore kanjanda social media tushemere kujikosa kujuma umuntu social media tushemere kujikosa one promotinga programs za government
okugamba aha bintu ebirungi bikozerwe omu myanya maybe nobasana n'okucekinga kuwo ino oruguuto ruba orugambo to n'oruguuto rubi ababembezi barurebe bije barukore konka kutari okugikozesa kukora ebintu ebi haza nangwa abana bingi bakozere ki baji benefiting inye n'abantu bingi nkanye nk'omuntu abakunkuratiriza kandi abarukureba ebikukora tukugira ngo tuze kukozesa ebyo kuhakanisa government konka kugisupportinga kujaja komante NRM hati eshemerira hiyatusya abana bashemere kwamba korechi konkana n'eminyeto sente za PDM zazuruho unohika hantu jemma omunyeto gukubuza nkonka ekinana kugambira ryo wanja nkonka ate nyontandikire so nchoreka ngo ebyo n'ibintu bakurakinga ahinkwemera turija kugeraho chance umurundo gumwe titambure hamwe nyoni ngenda ningambira abantu nimboreka sente za PDMs government kazireta kandi eminyeto esente zabo ziriyo nane sente z'emyoga ziriyo konka obuzubu buruho tubakwenda kuzironda noshanga sente za PDM zisigireho ngo eminyeto tubakazitwira so shanga uriyo mugezi ariko yayeshara emyaka yaza yiha yagasenta kaba bebembeza bitukubanturonda kunoja ngo bagezaho kumanyisa bakamitinga eminyeto bakabamanisa programs zirimo zigenda echo nico cyakubire by the way ebinte bikusinga yukuteganisa hati nyenda kugambira ngo no kubura information ni chango munongo kubura information program no buzukwija konka ataba bebembezi bita bamwe nabakaba to disappointing ababurayo bazombyabo bazomukucakara orango hatananye nabona chance kanze Canada na kanze nkai umwanya go garikenyuma bakeje semyito bakajanta haza ko kuba no yende cicuru kumkuba mwenda ngo babonjere no babonjera matandika project yanyu no bagisupportinga in this way jeme byona biriyo sente z'abacara ziriyo sente na ezite zeminyeto nabwe ku baroni yeminyeto backs zinerones konka abantu tubakumanya approach nana yazihireyo hati tukija twatahamu obuzubu hango ekinte cha betting kuri no maza umpira omuntu na akasente kacha kakubona immediate na janta seno ne kutera Manchester United akasaba papa no muhinde nakasenta kuyayabona bakatwara nyo hariho umusigazo munywani waje unkumanya akahangura sente nyingi za betting kandi akazi korira bwo kuba kana akora umuntu asenta katwire na konkayija yabona umugisha sente yazo kwata yagura boda bodi ibiri yagurana n'imotoka yageraho na n'ubusente ubundo buyasigazaho konka yaheza yagaruka yayorekwa ngo nabasa kugaruka korati kwihayo ninja kayagure na nyinede no mangu neta kajuguza na pichizona yazuguza n'imotoka yazuguza atangayiza kumbona yajatera singabera rukomeze kusubaka papara nitshasha mnonga kandi kuko abamenyeto minje kwa restitution yajite combating amara garmon gamara heminyeto so nokutwa kwentwenda ababembeze tabito umuntu ronda batukore byamani nitoge minyeto twine kwefaho tugezeho to improving akabantu mindset change nabone kugira ngo tutegereze biriye bya government nabyo bishango umuntu ayetebekanise na nece cyo kushanga eminyeto turi kwegitira hamwe twinira karimwe irahamero bo buciko butwina cyaro buciko butwine municipalities na districts njana zo okwebera mu kwenda kutangira hargezo bukabire mbutandikira konka noreba nkuko wagamba ninjangwa hamwe hina hitwika tukaruza tuketinga guidance akintu cyo kwicereza nenshonga mpango munonga jeme myeta binji wakugamba amazimo tutwicerezamo iwo munyeto gukutureba niwe hine binte ebikuremere abo kugira ngo tokora ki okwicereza mu kwawe nukuce ore motino shangaye omwana namazima ashomere nubwo kuba muziri oyi no mwana ashomere wamushomesa ine degree kongano ureba naborabora ine ubwoba bwinji ekikumanyisa ngo one tabwinerira kera hangera mugenta reka tukore tuti tubine kiraba cyane yo kujanta tukonka tukora umuringo so nchicho kushangira abandi bari mu lines ezikuba habisa abandi bari mu kunyoma ni kuri gacite umuri kibare tabone kanso mu kibare kite tabone kanso so kandi nimbasa kwakora abantu bacite like nkahona reba tumwese ja Wilson bwafamba na meya witu nebyo we bare munonga
nayakoraho n'abakora n'orya like nka sister wanje kora n'orya muri Mburambara mbarara kandi ondamukize Bob Zigadi ni munwani wanje nazagwa Kigomero Owitu enshongane y'akaruru twabuza konja kuganana n'indijo minyeto ndijo yabona kutaha umwanya ogu mama no fa nagana ni wotu live TV wese bigambo biri bishatu yo warganka akaruru wakatire toka katire kuchirankai ora gambo ruchiga inga ndagambo rufumbera namunonga nwasa kugira wotakufayo yira hot live TV West namunonga zikatanga nogu ancheka rufumbera rankwata mukacheka china munonga mu TV West kanya chiro nawe naza kunja kuchova namunonga yo warganka hi district yaone bituje gukora cyo mwanyoka naruga kisoro rebo mu kamera yiteria naruga kisoro irizoba tuje kuterera akaruru ka Western USMP kandi akaruru twaikaha reka ngamboro nyankore iwogaruke mu bufumbera na munongo hwera abafumbera bakureba bazorufumbera amazina ni Nizeyimana Benoni kandi ndi finance secretary wa Kisoro district ugu munsi turi hano twaye gutera akaruru ko gushaka umuntu wo kuduhagararira ubwa USMP Western Region yeah ogu waza kutorana no ndaba tangiye kubakora kinki nka Kisoro na biceke byeherire abayobozi ba Western MP yo tubatoye cyane bakunze kubura ariko wowe tugiye gutora turi kumusaba ngo agumye aramenya abamutoye atagumi iwabo aguma araza no muzina imyanya zose aguma batayayire ako nakakwata twagiro za council meeting aguma yije ebindi namnonge kubashashara munonga mu abantu bahasi eminyeto zine mirimo eco naco icumi ni monacho agikorewe so ibyo nibyo bintu byo tumutezeho warganka yacyarushe nyine hariya naruganya rusiza sub county nyarusya yes gira abantu nkababiri bashatu bwara musoko ruganya rusya abanyarubyiruko banyarusiza bose ndabakuye n'abari mu rugo bose yego mama ni wala so kwija tuganire to live TV wese watu twoso mu gishogo na munonga amazina gawe icyaro cyo kiha uko nakutorana nunda atancyari kina munonga yo kurwa Kisoro amazina ni Kubwimana Judith Teddy kuva muri Gisoro district mugombora ya Nyakabande turi hano muri Ntare school twaje gutoranya wo kuduhagararira ku rubyiruko muri Western Region Youth MP so turi hano twaje kumutoranya ariko icyo twamusaba uranyuramo wese Gisoro hariho nkuko batatu baraga uri kureba Gisoro tuvugaga ururimi rutandukanye n'urw'abandi ariko natwe baje baratwibuka bamenye ko mu babashize mu ntebe z'ibishure natwe turimo baje baraza bamenye ibyifuzo byacu PDM development model ntazo mu bayusi tazo turabakene kandi ari twe ejo hazaza sene za livelihood zo wa masungire na mnonga kimyeto ezo nazo tazo twe twabona bone bakore babahiza sente za PDM zisavude bamwahindira Kisoro bo bazatushakire ishiringi zo kudukura mu bukene ba PDM oba livelihood izo zose zatuyamba ishiringi zizaga ziri kuyamba twe abantu j'abantu babiri bashatu baramutse na mnonga kurgacyaro hariya henyine ndi kwakuraho umugabo mwiza wanje Irankunda Martin kakuraho ababyeyi banje biribwa ndora John n'abacara babiri kakuraho mabukwe mwiza Winfred kuva muri Rwingwe n'abandi bose ndetse nabo twaje nabo umwaze nabo eshongani yejo umwanyo gutiro Kisoro niyo yazayo hata bayita Kanungu Isingiro Shema abo bahendire bahize gutera karuru tonja kugana n'abantu batatu ndiro hagati y'emyeto ejine myeto kuruga mu cyanga cya Buregero izoba na munonga bayiza kutorana umwebemezi wabo na munonga arabajikire omushenyo rihanga Uganda nindeba abanyakanungu omunyakanungu kankwakire to live TV West bigambo birusha tukukosa kamereria amazina gawe warganka yacyaro kandi umwanyugo omunyeto waza kutorana ukabinunda kukorera
Kishemere cyashe kwara nkolera mu parliament tariki n'amazina gawe amazina ganje baranyita kuri Deriki kuruga kanungu kandi je kire sub county je kutera karuru kanu kakurunda ba USMP je konda karuka ba USMP kandi MP ondenda kutorana ndinkanyenzire ngo harimo abana batashomire a present abateka mu parliament aronde emire meshe ko baratyachi arabaha hala nabandi bashomire batine mirimo ngendo ndashaba kugira ngo empunda atorane aturobinjira tureze aturonde mirimo bebari munonga wagamba na munonga kurobe abatashomere abagabiraje kwatina n'amashomero akoresha na munonga cyenyini MPR ina bana barabene bali has sponsorship aine kurona mu abana buri district uno ko tonka batanu akabateka mu mashomero bakajya bakega bari ebigambo na munongo gwari nakureba ku rugacha rushiriya cyenyine wasakura musa abantu babiri kabasha twatunje mu gishoka na cyo kumanzani maze kora musamama wanje murebe mukamera hariya ndamanzana musimama wanje wa leta tukamusha pamero wabase kunteka mu nsomu hamwe na chairman wanje wa district Brian neminyeto eyanterera karuru kuja ngo ndabera sub county ya chi oze wika kumpamani ko kuja ngo mfika hano hina ntakayikaga tugambe wayikambara yo wagire bota mbara maze mate ineshonga kuna ara kujya mwanya guri organized guti nevuzi ukai nago kunda na enja no gukundira kimwe kuri na nyine nke sente na ndazi kujana nguzire mu kaporoti na yembo mutuze wambarara wakopa cyo waza kutwara kuriya